Video yathu lero tionesana mene tingapangire munthu mmodzi chonchi kuti tikhalepo anthu awiri. Mene mukundionera ineyo apapa ndili ndi mzangayo. Ndife munthu mmodzi ndithu, sikuti ndife anthu osiyana yayi. So iyi ndi effect chabe. Ndiye mosataya nthawi tiye tiyambe. Koma ngati sitinapange follow tiye tipange follow. Ndiye chachikulu chimene chimakhala apapa ndikajambulidwe. Chachikulu makhala kuti kamera yathuyo ikhale pa standing. Kapena ngati sipa stand pakhale pamalo pokuti sikugwedera, sikusuntha, ikhale stable. Ndiyenga yakuti isamazaoneke, isadzavute kupanga edit. Ndiye umayamba kaye kuima mbali imodzi, kena koma sapita mbali inayi. Koma make sure kuti pakatepa pakhale space yokwanira. Yokuti ukamayika effect isavute yayi. Ndiye apa tintonesaneno kaeditidwe kake. Ndiye tigwisa ntchito CapCut. Ndiye apa chomwe tichite ndopanga new project. Kena kuti sankha clip imene tikufunayo ndi kena kuti panga add. Ndiye apa chachikulu nchokuti tidula pamene ndinayambirapo. Ndiye kuti ndidula apa, ndiye kuti tichosa kapati aka. Kenako mpakana pa mapeto. Ndiye kuti asanapite mbali tidulaso. Kenako akamachokera ukuso ndiye kuti tidulaso kachikena. Kenako tipanga tiliti kapati kapakatipa. Kenako tipanga click iyi. Kenako tisuntha izi. Kenako tipanga click pa overlay. Kenako izi tizikankhira kusogoloko. Ngati apa ndiye kuti ili line imodzi. Ndiye chachikulu nchokuti tipanga iyi yapasi, tipanga click. Kenako tisuntha izi. Ndikupanga apa pa mask. Kenako horizontal. Ndiye tintembenuza cholinga chakuti tidule pakati. Ndiye kuti apa takwanisa kudula, ndiye kuti tichongera apa. Ndiye kuti tikaiplay chonchi. Ndiye kuti apa takwanisano kuwapanga kuti munthu mmodzi akhale anthu awiri. Ndiye kuti mukafuna kuti mwachulukire nzeru mumayambira pa point imeneyi. Komano kupanga kuti munthu mmodzi akhale anthu awiri timangoigawa video ngakhalenso pali njira ina. Komano iyi ndi imene imagwiritsidwa ntchito kwambiri and imaonekanso bwino kwambiri. Ndiye apo ikamaliza timapanga apa pa export. Kenako nkukhasula apa. Ikatero imayambano kuseva. Ndiye kuti ikamaliza apa ikafikirano kugalale kwathu. Ndiye mungokumbusana maphunziro athu a video editing akupitirira. Ndiye kuti maphunziro amene mukapangire ma effect ngati awawa komanso opitirira pamene papa. Ndiye mukuchedwa pati. Namba ndi imene mukuiona pa screen iyi. Mutha kutihala kuti muphunzire zambiri zokhuza video editing, kind photo editing, account boosting, online self defense or content creation. Ndiye kuti zonsezo tizakuphunzitsani. Koma chachikulu chokuti tiye tionanso video yotsatira. Sitinapange follow, tiye tipange follow.